जय हिंद दोस्तों, क्या हालचाल है और असम का बारे में क्या क्या जानता है आप लोग थोड़ा बताएंगे। और दोस्तों आप लोग ये थंबनेल देख के पता चलेगा कि हम लोग कहाँ गया है और आज में असम का जानकारी थोड़ा देने वाला है आप लोगों को। तब तक बने रहिए। दोस्तों अभी पिक्चर बाकी है। तो मैं पुनंग लोलो नि मैं नंग लोंग ले कपुलो नि ना था का नॉट चरी डबोर atau mi digina we tanang kolang bonang long le kepulon tatu mi digina we ni cut o siksa piklo bok tumaron te humwok wajar ma। नमस्ते दोस्तों, आप सभी के लिए फिर से स्वागत करता हुआ एक नई वीडियो के साथ नई लीजंग चैनल पर। और उम्मीद करता हूँ आप लोग भी ठीक ठाक बढ़िया होगी। और आज गांव से जाने वाला है दोस्त लोग, प्लान किया है बाहर थोड़ा घूमने के लिए जाने वाला है। एक फेमस जगह है वो है बोगीबिल न्यू डिब्रूगढ़, वहाँ पर लंबा ब्रिज है, इसलिए हम लोग देखने के लिए जाने वाला है दोस्त लोग। आज मैं शेयर करना चाहता हूँ आप लोगों के साथ ये लॉन्गेस्ट वेलकम रोड ब्रिज है, ब्रह्मपुत्र नदी के ऊपर में ये बनाया है। The mighty Brahmaputra, the third largest river in the world and largest in India, with the width ranging from 1.2 kilometers to 18 kilometers. Hindustan Construction Company has a distinction of building two of these three bridges and is now building the fourth bridge at Bogibil near Dibrugarh. The 4.94 kilometers long Bogibil Road cum Rail Bridge will be the third longest bridge in India and largest over River Brahmaputra. This will be the first totally welded steel bridge of Indian Railways. It is a double-decked bridge having two railway tracks on a lower deck and a three-lane road on the upper deck flanked by footpaths on each side. For constructing this mammoth bridge, Mur life tu na, neka beka tera goya sebe ki korim na kiba eta success koribo parise na ek toka komabo jani se kela ishore ba kiyo jonom disile ki ba target loi anisile moi kela ei phale jai phale terai jabo e life tu tera Kasi kardom kaduwe niligaching honjer pojir pido an hanta suri kardom pa jordo la pen nona kimi nange lang dun ke bang an hanta suri kardom pa jordo ni long pen lasi pinie bang ke nilitum karbiang long pen ang tan ki jui dan ji mate kelang dan ji phansin nilitum si siklo iruya phang pen lo ni tum ka che thanam bang ke lasi pinian bang ke ar tanang le ro ko masi non apor bang e kom hoilang tame nilitum si sik bom lo nilitum ladak pen ke bari bang ke aju si ke barji la pen hada kapali bang ke adap mason si nilitum bange planning adap si hadak bange palit ampo jopang thang nilitum bange towar la journey po masi hadak bang ke theang lote adim pali po adim lang po ilong long yidim lasi nilina paklang kang tung bang ke la hello India long kiding nai rel ali mati adlong rela dolong kiding nai sopen India long lasi chethang olo la so adelong bang ke la bang ke Bogibil pulo la bang ke Dhimaji pen Dibrugarh dak long si la bang so bridge adlong ke dolo la pen labang ke Brahmaputra alang koi taksi bonai lo labang so bu taksi nili nampak lang tung kado we nili chung honjo pojir pido an hanta la pen karbiang long rat do an nili phana support dun an hanta nili pachining tung lo hai alam the puthak la pen labang so de long apak lang bang ke 2002 ning kan si paklang lo ke bunai pon pangcheng lo labang so amang himan mati ki dream ahut bangke aningkan aso na bangke 1997 no labangke 1997 hunda prime minister si labang so adulong kabunai ji pu amang himan lo mati dream no lapen labangke pangcheng ponun ede lo masi 2002 aningkan prime minister kicho bangsi kam pangcheng pon lo 2002 lapen kam tame klembom pen puthot alang li tame arpu pensun tuk si aku non puthot Narendra Modi si labang so de long kapatang kang lo la pen so de long kiding ke la ke 5 km lele chat adung arai lo 4.94 ne ko ane kilometer do labang so de long kiding ke labang so de long phan ki earphone do labang ke Arunachal gateway puta earphone do la pen lifeline puta earphone lifeline ku ki earphone athe bang ke Dibrugarh pen Dhimaji labang so Longnia district la pu pacheleng pun pachedam pun mili juli lason kini pon
kabunai det posi labang so lifeline plo la pen Arunachal gateway bangke apu pen tame train Arunachal si leng thorlo dorok nona son hojai pen tumpreng adak son lo jo tumpreng ade long la son lo hojai pen tumpreng karbiang ong bechewang che dama han son si mane isi hobida det posi hadak bangke lifeline puta upondelo la bangke lasi kadu ko handa tuning rilo labang so video kicing ben kijutan nang langun tan nili nang paklang pon po hadak a tame hadim nang le lo gari chong de mate dak kaching room adim Moment. ai Mesen bu. pakka lapu sarda me don ponon dam rap pe dia tum Lapen kasi sik pon make at sik make pala. dak pen ci kon lap lo lapen lapu ta lapu limu ta pom lo ni tum madak au kelewar pada ye phang dei karbiang long pen pon pu Yo. Upay betul lo. Rap takam ke ente yo. apen ke lapu bangke sound system lo hadak ning chaparong daim han lo non ba buthot ni tame gari adung le lo la pen tum ke bar ko non man bangke chuchun ko bang Ini home lo lages. Lo odan ko amat yo. De yo. Rap tum hir jume na pin tu ho. ke bar po dei ha tang ta ni lang pak lang ko pini nilitum sadyang mate karbiang long pen ke bar ji divrugaran mate karbiang long penang tan nitum ijui kilang dami hansi nilitum ke bar non ko mama si do ma nilitum nang iktame tul ha arling do big ha pianik tu masir bangke Api nak tu masih lo. ko churo lo Itu ke ang bom hanang puli bati lo. Lasi itu non dampo, lasi garis star bom lo. Lasi kado ko itu dak all kacing room pensi itu pini teknik dampo, bogi bil pen code junda lo polo itu kacing rongan ang urpo. Lasi aku itu next Sunday hadi juang po. Lan lo bye. Bye bye. bye bye na pen lo nang like bor thoi ding Tatang pidundelo mapi. Pidundelo. Yung chimong là sản xuất. Hello day jirpo jirpitum non nilitum ke bar lo gari start lo naik tame niliya pit silo puri arleng do pikmat di lalo ya gari arlo jirpo to handsome piklo nungwe lapu alang litum pen ho Amen hai no mama. Tolong bo ber lo bo Buthot nilitum nona bang nilitum ajak ding hoy pen bang man nilitum dak to ware bengan kesang ponola dak la bang nona bang to dakan lo jini ma ajo Laki Nogong bypass pen dhoro 25 kilometer lo di bangta. lang adi Ala Facebook le lang bodi Tezpur ro hala bypass le la. le lang di Ya ko lo ma. te tam tulun na Oi dam tu na. Oke. nona bang eladak boga khat long hotel long sab so sa jen pon he Ni kalau kan ni ada pen. ha No, gari ka chalu lo yo. ta Masih la pupu muni pangrum et pen mati jetap et lo ma jetap te lo ma pu. Lang et jare lo jetap thai lo non. Gari kan lu ko ko le. Jetap thai lo. lalo joko jopi tum la bang ke golaga district long boga khat lo non bang pen dam tu apor bang ke badi hini lo non ke sab tame che thap et lo bang et la Tapi ni kadang kadang ini cingan
hujur pido hanta nona bangke yang dago nilitum maju sikewang macam penke ada penke bangke nang hati alom dolo namun nona bangke yang alom Lapen nadim tame kilelo bangkit delong kiting naik kilelo ni dinama klang po amen के बोगी बिल पुलों ने सदियों से काम किया है जोड़ने का, कभी संस्कृति को तो कभी लोगों को, कभी संप्रदाय को तो कभी व्यापार को। इसीलिए विकास के कदम और पुलों का नाता है अटूट। भारत का खूबसूरत पूर्वोत्तर क्षेत्र वर्तमान सरकार के प्रयासों से प्रगति के पथ पर है अग्रसर, और अब ये क्षेत्र साक्षी बनने जा रहा है उन्नति के एक और शिखर का। असम में ब्रह्मपुत्र नदी पर डिब्रूगढ़ से 17 किलोमीटर दूर बना है देश का सबसे लंबा रेल सह सड़क पुल बोगीबील। यह ब्रह्मपुत्र नदी पर सबसे ऊंचाई पर है बना, जिसकी कुल लंबाई है 4.94 किलोमीटर। डबल लाइन ब्रॉड गेज के साथ 3 लेन रोड की विशेषता वाले इस पुल के निर्माण में ब्रह्मपुत्र नदी में हर साल आने वाली बाढ़ का रखा गया है विशेष ध्यान। इसीलिए दोनों छोर पर 9 किलोमीटर और 7 किलोमीटर बांध को ऊपर उठाने और मजबूत बनाने पर दिया गया जोर। यह होगा भारत का एकमात्र ऐसा पुल जो पूरी तरह से स्टील कंक्रीट कंपोजिट गर्डर से है बना। तत्कालीन प्रधानमंत्री स्वर्गीय अटल बिहारी वाजपेयी ने 22 अप्रैल 2002 को की थी इस पुल के कार्य की शुरुआत, लेकिन इसके काम में हो रहा था लगातार विलंब। 2014 के बाद काम में आई अभूतपूर्व गति। जब प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने इस पर दिया विशेष ध्यान, अटल जी के समय तरक्की का बोया गया पुल रूपी बीज आज बना है फलदार पौधा। रेल सह सड़क पुल होने के कारण ये जोड़ेगा उत्तर और दक्षिण छोर के 74 किलोमीटर रेल लाइन को भी, साथ ही दक्षिण के NH 37 और उत्तर के NH 52 को भी ये जोड़ेगा। पुल द्वारा जुड़ेंगे असम और अरुणाचल के साथ ब्रह्मपुत्र नदी के उत्तर और दक्षिण छोर। इससे उत्तरी असम और पूर्वी अरुणाचल प्रदेश के सामाजिक आर्थिक विकास को मिलेगा बल। पूर्वोत्तर की बढ़ेगी रेल कनेक्टिविटी, डिब्रूगढ़ पहुंचना होगा आसान, जिससे गुवाहाटी में कंजेस्शन होगा कम। ये पुल ब्रह्मपुत्र के उत्तरी तट के माध्यम से डिब्रूगढ़ के लिए एक छोटा और सुविधाजनक मार्ग करेगा प्रदान। पुल रेलवे मार्ग द्वारा 705 किलोमीटर और सड़क मार्ग द्वारा 150 किलोमीटर की दूरी कम करते हुए डिब्रूगढ़ से ईटानगर तक प्रदान करेगा सीधा सड़क संपर्क। डिब्रूगढ़ से वाया उत्तर छोर का अंतर वाया रंगिया 170 किलोमीटर होगा कम। साथ ही डिब्रूगढ़ से गुवाहाटी वाया मोरन हाट की दूरी भी होगी 55 किलोमीटर कम। पुल के कारण बनी रहेगी हर मौसम कनेक्टिविटी। माल ढुलाई यातायात जो पहले होती थी फेरी से, वो अब होगी बहुत आसान। होगी पैसों की बचत। ब्रह्मपुत्र नदी के तटबंध पर रहने वाले लोगों के दोनों छोर पर 16 किलोमीटर का सर्विस रोड बनाएगा यातायात को सरल। पुल देश के पूर्वी कोने तक सेना को और सेना तक सप्लाई पहुंचाना करेगा आसान।
hedi nili tum la Bougainville bridge mate Bougainville ade long nang par Adpen Ladakh dokan hai hui ji theso kedok mate bukuri hai hui ge jor do amasi Ladakh ada prang nili tum lang ta kelak na masi suntuk la masi dag ke nampon yom lang po ngela pu pe sen thai po Kêu cho nó nè mà đọc đấy. Tangke nona bangke nili tum madin nang le lo tu dia din nang le lo pen nili kami ke sun po kado we sun lo sini kami sun po ni vet lo Lapen hadi jerpo tum nona bang polote ni tum nang le Adpen breakfast kori lo sa jun ta jun pon bom lo lapen lapu ok kami tum pon bom lo itu sa ke boy lang di la bang ke phak ok lo ke lapen pine dulang ma local chicken ave ma dui di lapen lapu ke breakfast mate sa ke jun bom lo lapu alang li tum lo organize tum ya son kama tha sinang li tum pinila na mulu ke pangrum pen Ladakh na pali rock la kopi ka mat thabe bin tham lo Bougainville chỉ khang usi lang năm này đâu cái chỉ đón sát vào sẽ đang lang lalu di kalang lah dokai le di lapu tame alang li tame lapu kalang lapu alang li tame non dak gitu di hansik dang bom lah lapu sar bangke lang esojun bom lah grab lo kutu lo দাদা কেনেকা লাগিছে ইয়াত আহা আচ্ছা আচ্ছা প্ৰথম বাৰ আহিছে না আচ্ছা আপুকে লকে nang arong marong re Ka ekdom. batai kon nang li bang ada Ye first time lo la. oh first time lo di lan di long di thek lo baido keneka লাগিছে ইয়াত আহা ভাল লাগিছে baido keneka লাগিছে ভাল লাগিছে pakar puke Ini pakar lo yo. lapen lapu ni tum tame sa ke tame ron bom ek bom lo la tum lo ek das bom abang pila di lapu ka ni pila sa jun lok lo la sa jun net de puthot di lam ko re di bang dai dong kam tigri te rong le odang berat pilo de oh lapu ka pinu tum ke pini Ladakh ke bang nang arong marong be ni ngarong o ni arong di mata nang pen ka citang na Bougainville lo mat di kadong ke bang tar sak bas kalau di ay mo lora ka re mane kono mane bula di bona gon mari ko be kon na nang ni arong marong re ayo agak lo di ka Bougainville ekdom lang me ni ngarong lang nang kelam tu tu tak nang tu tak Oh, ko la. Cái nó bơi lắm.
nili nampak lang tupo lapunat ho ekdom lang me pik lapu nona bang ke jirpo si ing ni vet lejo kacet lon ko handsome puta ke thada me le ho asin use tame alang ke to thai lap lo nita cho thai dam pun non nang dun tha ke sana jirpo lapu talang ha mi red mi rai mi ji itu aram mulai di lapu kali lo ili pantai isi lang me senong thai thada lah hello jerpo jerpi bogi bill pu ado long India long kiding nai railway track mate ala train ali hedi kiding nai India long ke lah hello kiding nai lo mo adung bestang paklang ko bori pone la pen ke la bang ke alang roy lo Brahmaputra pu alang roy ton te adungan pate bok lang ne lake Bogibila Bridge lo lapen non train dambom lo apa rasam penon lepu luar rasam dambom lo lapen puthot nili tum kan lag jen mal ini prong lo lepu ke namanya salah ko Hebron lapen ke puthot nili nampak lang tu pola daga senari kosan ma ko nama nili nampak lang po puthot nili thing no la pudo ho hemso lang mipi mama ne do de ho lada ni tu marong sor lo bon alang ya tu marong sor lo kosan la daga guest house ma kosan lo ko daga ha bidak sitting room resort nang na kosan to bilang tengke doa ala pu beach ko yo nili tu marong sor lo de ya lang kami lang mipi do Kerang nang melo deh, kerang pik lang na. Lain ba, metik ko yun. Tapi, non sekarang dah lah. Baik kan non? Non ha? Por picture lang po. Por picture lang pula. Lapen ke nona bang boleh tadi jerpo itu nili tum tame tamari mate an ke chopo nona bang ke apor bang ke 12 ta plank lang tame nili tum tame kapra kadim lang nam chulang pula nona bang ke kasus tame cheronet etlo mate ke chohan nili tum chisik lo ngahela ha nona bang ke koma masih ke toma nona bang ke nali tum hek long et non bang ke chu lo mat di ching room et lo kado go istami to et lo nili tum ke bang mama Tapen alang litum bang ke non bang ke an sila may mati tamaris tami hekpon bom lo Ni Arling telepon bang angin kayak Nilihin pen kami nang litum la rong pot trok proxinar kep
aberai tis kati tonga bangke e franki lang an suri mo e sori susi tame eli tume suri si eli tum arna ma hirtume to hamsi lada bugi bila lang roi long tame eli tum arna ma chardom si itu ma kai on ki lang rat anta o we kepta na pachulong na po na pathek na po bini na sana po an supe ni ilam theke lasing ton boglo kardom আমেরিকা যাক বাংলাদেশত যাক য'ত যাক আৰু একটা আমি ধন্যবাদ দিব লাগিব ধন্যবাদ কাম কৰি আছো বহুত ধন্যবাদ আজিৰ বাইদেউ দিনটো দামী আজি আমি আজিতকৈ ভাল হওক দামী ভালে যাক আমি ভালে ভগৱান আশীৰ্বাদ দিও এতিয়া মোৰ এটা অনুৰোধ আছে ভাত খাই পেলাই নাচিব লাগিব Come to that. Lalu jepu-jepi tum Bougainville Bridge bukan? Dati no makin nilitum soe jun epen putot da dapen bar tu populo pada wis me cisik cidang elo dapen ke bar jipan. Ati bohong saya, ati masih cisik. Toglo nang men chini manang kang ho na ba sing velo toglo nang men chini manang kang ho na ba ho sing velo toglo nang men chini manang kang ho na ba